Nce roob na. Mus puag saum roob no, nce no mus puag saud, ces coj nej mus saib cov ntoo loj lawm. Es no tub thiab nyab ntxhw nkawd tuaj puag pem lawv lub zos no ces lawv coj tuaj nce roob no. Peb yuav pib tag ces peb mam nce. Qhov no, lub roob no nej puas saib zoo lawv hu li cas na Thauj? Lub roob no ces lawv hais tias yog uas nim no xyov Meskas ntawm no lawv sau mas lawv tias Trees of Mystery no ces yog ib tsob ntoo, yog cov ntoo uas ntoo poj ntxoog ntoo dab ntoo. Ntoo poj ntxoog ntoo dab no los? Ua yuav nws hais li ntawd na, nws hais tias cov ntoo txwj ntoo laus puag thaud rau. Ces ntawm no muaj ib lub hav qhab thiab os, muaj ib lub hav qhab, muaj tej no zoo nkauj li no thiab na. Ces yeej yog li kuv tus thaub hais os, nws hais tias no tej no yog ntoo. Tus nas nyob no thiab na. Nas nyob no khaws tau ib lub txiv qhib no, zoo nkauj kawg. Muaj lub pob zeb nceb nyob no thiab. Muaj ib tsob cov ntoo nyob no thiab. Los li no rau no rau puag tom no. Li no, cov ntoo loj loj no zoo nkauj kawg tau me. No rau puag tom no lawm. No mas tob tob siab kawg li na. Tob tob siab es nim no tob tob siab heev. Mas tej me ntoo no mas ntxhuab tuaj ntxiag xwb na. Cov no ces cov ntoo loj loj. Lawv thaum ces tej laus yeej hais tias ntoo txwj ntoo laus no na. Ces pem no ces lawv muaj cov rooj no yog cov zaum ces yog nceb. Muaj ib co nyob ntawm no na. No, tej tus no nyob ntawm no thiab, ib tug no nyob puag pem no thiab. Yog tau siab tshaj, cov no zoo nkaus peb cov uas ntoo zaub qaub. Cov ntawd ntoo mas loj siab kawg li na. Pem tej no yuav pib los ces mas nkag li no. Pem no. Muaj ntsis co, muaj ntsis co ces nce no. No toj siab tiag. Luag hais tias zos toj siab huab zig hniab, me nroj tsuag mas niam dauv zom zaws no ces zoo li no. Ntxim ua yeeb zoo na tej no na. Yog kawg, lawv coj mus saib lawm pem no na, seb tsob ntoo no zoo nkauj kawg kiag li thiab os. Tsob ntoo no nws muaj tus kaus cov txwv ib yam li ntxhw os. Loj tshaj plaws pem li lawm. No zoo nkauj tiag tiag li os. Ntoo no na, no rau puag pem no, tej no mas tseem no no ces neeg tsis tshua tuaj heev na. Ua tuaj txog pem no zoo nkaus ua qa kaj siab zog lawm yom. Toj siab no ua pa yooj yim zog na cov huab cua no na. Ntoo mas loj tiag tiag. Cov ntoo ntawm no loj tshaj plaws li lawm. Ib tug ceg ntoo los yog txoj hmab na no, ceg ntoo yom. Ntoo ntxwv tiaj no los. Tsob no na. Cov nws vau nws tau pes tsawg pua xyoo li no na. Koj ntsia seb nws tuaj ntxhuab taws nyob no luag yeej tsis pub txiav li thiab. 300-400 xyoo no los. 370 xyoo no na. No na. Tsob ntoo no na. Ntawd ces nws laus dhau. 300 xyoo no tiag. Zoo kawg thiab. Nyob rau tej qhov chaw zoo zoo nkauj li no na. Yog kawg los no. Pem yog ib lub qhov lawm. Lub qhov. Seb tub ntxhw nkag mus rau tod ntag os. Muaj nceb. Hauv lub qhov muaj nceb. Nceb tshuaj lawm. Ua yuav lawv cov nceb tshuaj nws nkag rau hauv. Nws nkag tawm sab pem. Mus no rau puag tom no lauj. Tiag. Hauv muaj nceb os, hauv na. Muaj nceb. Ho tsob no yog tsob puas tas dam sab nram no. Peb nce los rau pem qaum no na. Ub, cua tuaj txias zias ho. Zoo no zoo nkaus cav ua pa haum haum li na. Pem no mas thiaj haus cua tha mab xaj xwb os. Haus cua tha mab xaj xwb. Me suab mas tus yees pem no deb deb. Cov ntoo puag saum lawm. Ub, yog, nyob mus nce choj saum rau nej saib ntag na. Tej no deb deb puag nram no. Yog tsis yog los hauv no yeej tsis yuam kev, peb tsis poob zoo li os. Mus ib chim nws yeej rov qab los. Las yuam na. Paub qhov ntawm koj tsis yog kev mus tom koj los ntag. Rau puag saum no. Me txiv pos tshauv nyob zom zaws tej no na, suab, me lwj tawm, ntsuag ntseb, ntxim kho siab tas tas li. Yog, zoo no mas ntxim muaj nas muaj noog tiag tiag na yom. Ntxim muaj me yij me nraj me ho huam quaj ntsuag qees na. Thaum ces koj tsis tso koj cov pheej yij thiab nraj quaj kho qees ne. Mas coj tso tom qab kawg li ntawd xwb lauj. Mus rau puag saum no na. Peb no peb tuaj lub caij uas txawm tsis zoo no los cas nkoos hav zoov no tsis paub qhuav ib sim neej. Toj siab heev nyab. Toj siab heev ces nws yeej yuav tsum ntsuag ntseb li no na. Ntoo saum no loj tiag, zoo nkauj tiag li os. Ua ntais rau puag saum ntuj li ntsia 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 ntsia. Ntsia ntsia, ti nkaus rau puag nram no. Roob li. Kiv tag, kiv tag li no na. Thaij cov niag ntoo no ces ua ib chim ces yus tsum ho kiv. Sib ntswg yom, rau ntais puag saud yom. Zoo nkauj tiag tiag. Kaw txaus lub tsev no ho koj paub no, loj npaum no na. Koj tiag tiag. Roob nce hav rau pem no ub. Tsho ntoo yag yag peb xam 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 los ze zuj zus rau pem no lawm. Cov no tseem ua qhov saud tsis tau tiav tsis pub peb mus ho. Tej zaum txog qhov no tseem nthe zom zaws nrad lawm tseem tuaj tsis tau txog. Peb tuaj puag nram tuaj lawm. Puas tau sab thiab na?